Amapolisa ephondo laseMpuma Koloni nakungqinile ukuba uNomboleko Simayile uqale ngokuwa isiqaqa eziseleni zaseNgcobo ngosuku lwangoLusine ngaphambi kokuba avele kwiinkundla zamatyala. Nalapha athe wathathwa wasiwa kwisibhedlele esikufutshane. Nangona kunjalo, kwimpelaveki esiphuma kuyo kuvakale ukuba akasekho emhlabeni, uqutyulwe kukufa eziseleni. Ngelixa wayivela okokuqala kwiinkundla zamatyala, utata wakhe wenza isicelo sokuba intombi yakhe ikhululwe khona ukuze ifumane uncedo. Usapho luthi belunezizathu zokuba lucele akhululwe. Wangena ke nyani ngendimeni, hayi intombazane iswelekile ke, iswelekele esibhedlele, iye yanyukelwa ipressure yabhubha. Umama kaNomboleko uthi bazomzilela umntana wabo nanjengoko umntwana nomntwana enexabiso kumzali wakhe. Asiva kamnandi, siva kabuhlungu ngoba ukuhamba komuntu akumandanga. Kodwa ke bendinayo newala ukubuya kwakhe akuziba mnandi kuye. Ekubeni ba enzele into ayenzileyo ngoba uyenzele into ayenzileyo kodwa waphinda emveni wazisola. Bambi abahlali bakholwa ukuba ibikukuthanda komdala ukuba amthathele ngakuye kuba bengazukwazi ukunyamezelana nemeko emva kokusweleka kwabantwana bakhe abane. Kodwa kwenye icala ndithe Nkosi Thixo kuba kaloku ebengazuhlala ubomi oburight unolude apha xa emane ejonga kulamangcwaba ejonga abantwana bakhe. Iinkokheli zomthonyama zicele urhulumente ukuba aqinisekise amaphulo azofundisa ngemeko yobume bengqondo ngakumbi kubantu basezilalini. Usapho lwakwaSimayile luthi uNomboleko uza kubeka ikhaya lakhe lokugqibela ngosuku lwangoLwesihlanu. Ndinkululeko Nyembezi, Izindaba ze-SABC, eNgcobo.